Nakatutok ti Department of Migrant Workers Cordillera kadagiti OFW nga adda iti Middle East para iti napartak apan nakaipaay kadakwada iti assistance no pekasta awan pa iti OFW manipud iti rehiyon ang nagkidaw iti tulong iti opisina. Adda report ni Brigitte Marcasi-Pangosfian. Si dadaan ti Department of Migrant Workers ang mangipaay iti assistance kadagiti OFWs nga apektado iti manarimaan agubat iti Middle East tapno makaawid da iti Pilipinas. Sigun iti DMW Cordillera, sipod ng rugi tinabara atensyon iti Middle East ket dagos daan nakikoordinar iti DICT para iti pannakaipatakder ti Communication Center tapno nalaklaka ti komunikasyon dagiti OFWs iti pamilyada. Iti datos ti ahensya, dumanon iti 557 ti documented Cordilleran OFW iti Middle East. Our OFWs in the Middle East na numasapol yung titulong mi, no kaya yung agawid, please, it's your right, no, to avail of all forms of assistance that the government should be giving to you. So apang kayo yung opisina mi, dita Middle East, adu ti opisina mi, ita, or you tell your families to come to our office here in Baguio City. Karaman kadagiti assistance ang mabalin ang mapagnumaran dagiti OFWs manipud iti ahensya ti reintegration program, psychosocial interventions, kenda dumapay a kasapulan dagiti OFWs ang makaawid iti pagilyan. Kagidan iti daytoy, dinayaw dati panagtalinaed ti resilient. Binadang wenno panagtitinulong dagiti OFWs iti Cordillera. Kasaruno daytoy iti obserbasyon a kababaan ti Cordillera iti pagilyan kadagiti agdaw-dawat iti assistance. Iti agdama, awan pa'y tinaipaayanda iti assistance nga OFW iti Cordillera manipud Middle East. Kati ko nadakat ito diyo laangan, ijay mas makasapol. Give it to those who need it more because we will rely on the organization to help our people. Tatamanan nga agdaw ibagbagamin ti tattao nga umay kayo, halos awan ti umay no krisis mo ta ket agpatulong kayo no masapol yu ti tulong pangaasiyo ta adamet di tati pundo. Nailawlawag adakkel ti kontribusyon dagiti OFWs iti pagilyan. Isu arumbeng laeng nga agnumardamet laeng kadagiti programa ti gobyerno nang runa takarbengan dadaytoy. Kagidan iti dayta, namingsan manen nga nagpalagip ti ahensya kadagiti agtarigagay nga agtrabaho abroad, seknan iti panagbalindaan na ridam kadagiti recruiters ken trabaho am ijajaya online tapno maiyadayuda iti scams ken illegal recruitments. Brigitte Marcasi-Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas.